Bang? Yo, maliang tu indak kan? Maliang indak lah. Sudah terjadi kebakaran di ladang laweh. Meletek kaki lah. Sebelumnya, kami himbau kepada masyarakat, masyarakat mohon hendaknya untuk berjarak dari petugas penjaga. Oh, itu berjarak. Ada yang lepas, ada yang kena, kami petugas tidak bertanggung jawab. Kami harap kepada masyarakat, ada hendaknya untuk berjarak. Karena ada nanti gagal, kami tidak akan bertanggung jawab untuk keselamatan masyarakat. Terima kasih. Patamu api, api iduik bana, bana. Ayam tu yang kok garah-garahnyo tu lah kan. Coknyo rumah saji nak jaleh, so urang manyarak bunyi tip bunyinyo kan. Bunyi apo cik ni? Maliang. Ayo, tu takajuik ni kan. Ndaknyo mudiak tangah lapang, ha, nyo tadi. Iyo, kan caliak kalua kan. Woi, api mah tu kada lansuang, jaga namuang dah lansuang. Iyo. Iko raso apo ko? Kompor ambiak lupek nah. Itu dari belakang. Nyo malapui kan malamo, kata-kata. Nyo kan malamo masin dah, Bo. Iyo. Sia lalok langsung, Bo. Ndak ado rumah tu lalok. Oh, alhamdulillah. Masih indak taralah. Iyo, dulu indak. Ndak ado, ndak ado. Bunyi urang di masajik, bagalisah, kato. Iyo, ndak jaleh rumah tu nah. Nyata bawah. Ko mah iko nah. Iyo. Iyo, iyo lambek. Nyo panjangkan salalu apo, Pak? Nah, bia kebakaran, bia ilang samacam kan. Kalau ubik kini ko. Yo. Dih, nan pantang ko nan satu kalua. Tu. Yo. Di ladang laweh, di ladang laweh. Jupik, eh. Tadi jam bara? Berarti kan baru tu nak lapor, lapor ya. Kan baru-baru tu nak. Iyo, bagaleso, bantuak bunyi radio, bunyi bako, amik tu dari dalam, mungkin dak muai. Tanah lapang, susah utang. Hah? Agak anu. Di rumah tu, tu yang korang bunyi alarm tu lah jaleh bunyi lah tu nah. Leh, dakek tu nah. Wah. Iyo, mungkin. Tapi kalau assalamualaikum, kok jadi kan, kok langsung maliang lah, kok, apo je kan? Ado maliang manyambut, eh. Oh. Biaso urang bakara-kara, anak muai dek mik kalau di dalam, eh. Di Padang Panjang ko salalu apo nah? Langsuang turun ko Padang Panjang turun ko. Apo? Lelet. Lalu nak rumah, urang dulu lah. Ambulan ya, Bu. Bawa ka Jakarta. Cici mah, cici. Itu barang dia. Rumah Mak Sil Katik Panuko, dah, boy. Iya. Ju, tu mau apo je piak ijek lah ya. Abih ya, abih naiaknyo. Oh, iyo. Ah, ya, bisa lah kali-kali. Ini, ya, bisa. Tembus pandang. Di ladang laweh, di ladang laweh. Di Suang Panjang, rumah Daboy, rumah Mak Sial, Katik Panuko. Lakek tangan tu, lah tu ram tu. sagadang lah, sanak tadi. Berarti kan lai gadang dapua yang nak. Eh, masjid tu sampai masjid. Masjid punya ilok main. Oh, masjid, masuak tu. Ai, pojek kan, masuak angkan ustek tu, ka apo, ka? Masjid ilok buat tadi. Ado ni, nai dia. Nyo manyorak tu mik kan lai kalam, dah, nak lai kalua kan. Amun tak anak tu ado pajak tu, kan, lah. Ado ni cak ni, dia, urang ko, wah. Ada yang kasih dah. Dah, masih cari lagi urang kebakaran, ndak ada. Atau api lakang tu, Pak, ah. Tapi kayu tu ada tak? Tu iyo nyo tu kancang api yang angek mah. Tadi yo lo. Yo le kalau, wah. Maningga di ko, wah. Proses kebersihan oleh Satuan Satgas Nagari Batipuah Baruah di lokasi rumah Ibu Samsiar di Jorong Ladang Laweh. Kejadiannya pas jam 4 waktu subuh. Net. Ah, video.